بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara, sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen, widak, yeɛni, amek i qqaren, i yettabaɛen les lives-nneɣ. Akka, ay atmaten, a tisetmatin, i d-nuɣal yid-wen s lferḥ ameqqran i wakken ad nidir, ad nkemmel les lives-agi di ccher Ramaḍan, di ccher lbaraka, yid-wen i wakken ad nesqerdec iseqsiyen-nwen i d-ittasen s lferḥ, i wakken ad d-nerr tiririt ɣef iseqsiyen-nwen merra. Ama widak, yeɛni, i ɣ-itabaɛen si daxel tmurt, ama di berra tmurt. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, axir fell-awen, mselxir fell-awen irkelli. Ncallah ad tilim di lehna, di lxir, di lbaraka, deg uggur n lbaraka, aggur n Remḍan. Aggur i d-ittawin lxir, lehna deg yexxamen, anda Ṛebbi sebḥanu yettṣubbu-d ṛṛeḥmat-ines, yettṣubbu-d lmalaykat, s lxuṣuṣ di Laylat Lqadr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Di 10 ussan ineggura n Remḍan, n ccher Ramaḍan. Uqbel ad wen-d-iniɣ ad tpartajim, ay atmaten, a tisetmatin, sslam Ṛebbi fell-awen irkelli, azul fell-awen, widak-agi d-ikecmen, wigad i yellan yid-nneɣ, wigad, yeɛni, i ɣ-ittabaɛen, i ɣ-iṭṭafaren, zuzret, amek i qqaren, partajit, zuzret s teqbaylit. Zuzret le live-agi, i wakken, yeɛni, ad yaweḍ ar yal tama. Salam a xuya Ḥakim, salam a Fuziya, kulli wigad ɛzizen fell-aneɣ i yettilin yid-nneɣ, Zahra, Malika, Suniya si Fransa, Nurdin, Merzuq, Mwali, irkelli wigad-agi, i wiyaḍ nniḍen bla ma kul yiwen s yisem-ines. Nekkni, ncallah, amek qqaren akkagi tura, ad npartaji tani yid-wen le live-agi. Kra n dqiqat kan, ncallah, ad nebdu ad d-nawi iseqsiyen, ad d-nawi cwiya awal ɣef ccher Ramaḍan. Ad d-nawi kra n lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Uqbel, yeɛni, ad nebdu, wayen kan, yeɛni, tura d apartaji kan, ad nettpartaji. Yelha ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma i yiwen uzamul i iṛuḥen ass-agi, wagi d Ɛli Yeḥya Ɛebdennur. Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, ulac win ur t-yessinen ara, ula asmi sɛiɣ 20 sna mecṭuḥa, lliɣ, yeɛni, ttwaliɣ-t, yeɛni, d lewhayem, d lɛebd yefka-yas Ṛebbi sebḥanu lquwwa, yefka-yas afud, anda, yeɛni, yettdafaɛ ɣef irkelli wigad yettwaḍelmen. Win yettwaḍelmen di Lezzayer, yettili, yeɛni, d lavuka-nsen. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah, s ṛṛeḥma-ines iwesɛen. Ɛli Yeḥya Ɛebdennur-agi, yella di la Ligue des droits de l'homme ixedmen dagi. Yeɛni, ur yettwali ara akk amdan, amek i qqaren akkagi tura, l'idéologie-ines, neɣ acu-t, neɣ kada, idafeɛ, yeɛni, lḥayat-ines irkelli, idafeɛ ɣef imdanen, i wakken ad sen-d-yerr lḥeqq i sen-iṛuḥen. Yefka-yas Ṛebbi lquwwa, yefka-yas liman, armi yessaweḍ, yeɛni, di leɛmer-is 100 iseggasen. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah, bi ṛeḥmatihi, d Ṛebbi ad s-d-yerren ayen ixdem i yimdanen. Axaṭer mačči d yiwet lḥaǧa, mačči d snat, mačči d tlata. Ɛli Yeḥya Ɛebdennur. Akka i ilaq ad s-nessaweḍ, amek agi, ṛṛeḥma, syagi s live-agi n wass-agi, madam ass-agi yewweḍ ar leɛfu n Ṛebbi sebḥanu. Ad nuɣal ar, amek i qqaren tura, ar live-nneɣ. Akka, azul fell-ak, a xuya ya ḥbib, si Grenoble. Nawal, wa ɛlikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazal a Suniya, nenna-d mazal cwiya iseqsiyen, ad nerǧu quelques secondes, ad npartaji. Nekki déjà ilaq ad partajiɣ dagi di le compte-agi, yiwen yiwen, Allah ɣaleb, akkagi wala ur ufiɣ ara ṭṭariqa nniḍen. Ɣef annect-agi ad npartaji kra. Wagi ɛawnem-iyi daɣen ay atmaten, i wakken ad npartaji. Partager dans les groupes-agi. Ça y est, on va dire. Qbel ad nebdu, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ay atmaten, a tisetmatin. Partagit cwiya di les groupes, di les wagi wakken. Yeḥya Ɛebdennur. Nekkes le son, ṣṣut. Tura ad nuɣal, ncallah, 2-3 minutes au maximum. Ad nebdu, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ncallah. Ad d-nawi cwiya awal tani ɣef Remḍan daymen. Un partager en même temps. Ad nuɣal idan ar iseqsiyen-nwen, ncallah, en même temps ad nehder cwiya ɣef kra n laḥadit i d-yusan ɣef Remḍan, neɣ ɣef ttawba, neɣ ɣef, yeɛni ɣef ddin en général. Donc, slama-inek a ccix, Tafat Usirem, slama-inem, slama-nwen irkelli, Sam, Rozi, Sunna, wa ɛlikum ssalam wa raḥmatullah, azul fell-awen irkelli merra, slama a ccix, cḥal agi ur d-ban ara. Slama a ccix, cḥal ayagi ur d-ban ara. Ma nekkini, qqimeɣ yumayen, mačči aṭas ayagi. Alors, voilà quelqu'un qui a fait du tort à une autre personne. Est-ce que si la personne qui on a fait du tort, si lui fait dua, Allah va l'accepter ou non? C'est pas clair, ssual-agi. Sɛawed-as-d a Sonia. Rebbi yerḥmu, ncallah. Azul fell-ak, ya ḥbib, azul. Rebbi yerḥmu. T-yerḥem Rebbi, ncallah. Irkel as-nessaweḍ ṛṛeḥma, ncallah. Rebbi yerḥmu, ncallah. Sidi Ɛli, la famille, acḥal ayagi ur ken-nwala ara, amek tettilim akk dinna di Kanada? Labas, sellem akk fell-asen, ssaweḍ-asen sslam, in-asen Remḍan mubarek, ncallah. D amerbuḥ Muḥend Waɛli, Nayt Ǧudi, azul, azul, partager fi, ṣaḥḥit a xuya Muḥend. Saɛid, ṣaḥḥit a ccix, salam a ccix, si Paris. Damien, Samuel. Wa ɛlayk ssalam, ncallah ad tiliḍ bxir wa ɛla xir, ncallah. Azul a ccix, ṛṛeḥma lwasiɛa lilmuḥami Ɛli Ɛebdennur. Ma meɛna aɛudu billah? Naɛam. Kalimat aɛudu billah, nebdu s-is, ma d-tiniḍ aɛudu, ay aludu, ay aɛudu, ay astaɛinu. Yeɛni, aql-iyi ssutreɣ s Rebbi sebḥanu, atɛawadu bihi, yeɛni s-is i ṭṭfeɣ, i wakken ay sruḥ leḥwayeǧ n dir. Fagi ad d-tiniḍ aɛudu billah min kada. A Rebbi, aql-iyi s yis-k, uɣaleɣ-d ar ɣur-k, ṭṭfeɣ di leɛnaya-inek, i wakken ad tesruḥeḍ ayen n dir. Fagi d-neqqar aɛudu billahi min cciṭan, aɛudu billahi min ccer, aɛudu billahi min kada, ay aɛudu-agi, ay astaɛinu, ay ssutreɣ s Rebbi. Aɛudu billah, aɛudu-agi, ssutreɣ. Voilà, s teqbaylit-agi, ssutreɣ, ad s-tiniḍ uɣaleɣ-d ar ɣur-k, wwiɣ leɛnaya-inek, a Rebbi, i wakken ad tesruḥeḍ ayen n dir. Ccix Lḥusin, aslama Ccix Lḥusin, amek tettiliḍ? Labas, ncallah bixir. علي يحيى عبد النور خدم الثورة من بدايتها إلى نهايتها، وبعد الاستقلال ترأس اتحاد العمال، وعين وزيرا واستقال من منصبه عام 68، ثم اشتغل محامي وأسس، نعم، رابطة حقوق الإنسان. بارك الله فيك يا شيخ الحسين، لقد ذكرتنا ببعض kra n lumuṛ n uzamul-agi i iruḥen. Sidi Ɛli, ah, très bien, tɛawdeḍ-aneɣ cwiya dinna meqqar ṣṣḥab Kanada, tessawḍeḍ-aneɣ cwiya ṣṣut-nneɣ ar dinna ar Kanada. Rebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah. Nadine, quelqu'un qui met le mushaf dans la caisse au magasin pour le baraka, est-ce que يجوز؟ Lmuṣḥaf lkarim mačči daxel la caisse i t-ttarran a gma neɣ a weltma Nadine. Lmuṣḥaf lkarim zik ulac-it. Amek i neẓra, di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ça n'existe pas lmuṣḥaf. Medden qqaren awal n Rebbi sebḥanu. Ma teɣreḍ, ad tkecmeḍ ar lmagaza-inek, ad txedmeḍ, ad teɣreḍ ayat lkursi, xir n wacu akka i txedmeḍ akka, ma tserseḍ lmuṣḥaf daxel la caisse. Zeɛma bac ttawin ara idrimen. Yeɛni, muṣḥaf ma yini daxel-nni ur ttqerriben ara, d-iqerreb yiwen ad yerɣ ufus-is. Ya fi lḥaqiqa, amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i Abu Hurayra, yenna-yas: "Ad k-sɛelmeɣ yiwet lḥaǧa, ma tenniḍ-tt-id ur d-ikeččem ara cciṭan ar lmagaza-inek, anda yella ttmer, yella ṣṣadaqa tettili daxel." Yenna-yas: "Acu-t ya Rasul Allah?" Yenna-yas: "Ma tkecmeḍ, ɣer-d ayat lkursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم." صدق الله العظيم. Tagi d laya, ayat lkursi. Neɣ ad d-teɣreḍ lfatiḥa. Ad d-teɣreḍ: "الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين." Tṣurtin-agi d lbaraka tameqqrant. Tagi d lbaraka i ilaqen. Yaxi mecṭuḥit. Kul ma tkecmeḍ ar lmagaza ad teɣreḍ. Wagi ulac ur d-iqerben, wa ad ibarek Rebbi di ccay. Sara Ziyan. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. يحفظك الله يا شيخ. آمين. تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله. ومنا ومنكم إن شاء الله. Tafat Usilem. ما هو دعاء الصوم ومتى يقال وبارك الله فيك؟ خاصة يقال يعني دعاء الصوم عند الإفطار. Ma truḥ ad tfeṭreḍ, ad d-tiniḍ: "ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت." Mbeɛd ad tedɛuḍ. Dinna lweqt akk i yelhan ma terẓeḍ Remḍan. Sami, شكرا. Tamaziɣt. Voilà, une personne m'a fait du tort. Ici, je lui fais des douas. Un mal. Est-ce qu'Allah va l'accepter ou bien? Bien sûr, dduɛa, Rebbi sebḥanu, ma yella yedɛa amdan s lxir, Rebbi sebḥanu yataqabbaluh. Ama win i k-iḍelmen, ama win i k-iḍelmen ara. Lmuhim, ad s-tedɛuḍ s lxir, Rebbi yetqebbel, ncallah. Lmuhim, ur ndeɛɛu ara s ccer. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, rnut le partage. Sabrina. يا شيخ، بالنسبة للمقيمين في الخارج، هل يجوز أن يخرجوا الفطرة في الجزائر؟ وشكرا. الأصل yiwen يخرج زكاة الفطر ويخرج الفدية في مكان الذي صام فيه، مكان الإقامة. Dinna ad tessufɣeḍ lfeṭra. Di Fransa, mačči di Lezzayer. Ma yella vraiment ur yufi ara, neɣ yehlek, neɣ avec le confinement c'est difficile, ḥaraǧ kbir, ad tt-issufeɣ yiwen dagi, ma yella ssebba wa lɛudr ad yili cerɛi. Katia, سلام الشيخ. وعليكم السلام. J'ai une question. هل يجوز لمس المصحف بدون وضوء؟ نعم، طبعا، يجوز. يجوز مس المصحف بدون وضوء. Comment reprendre au corniste? Comment reprendre au corniste? Fhim ara a xuya Sid Ɛli aseqsi-agi. Ɛawed-iyi-t-id, muc uɣilif, sefhem-iyi-t-id. Sonita. أطلب منكم الدعاء لأختي بأن يرزقها الله الذرية الصالحة بعد 16 سنة من الزواج، وأطلب من جميع الأخوات والإخوة الدعاء لها فضلا وليس أمرا. إن شاء الله. As-nini, نسأل الله العظيم أن يرزقها ذرية صالحة. اللهم هب لها ذرية صالحة كما دعا سيدنا زكريا. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. إن شاء الله ربي يسمع دعاءنا. السلام عليكم حسن شعبان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يعطيك الصحة. Ula d kemmini Nadine, kem-iṣeḥḥa Rebbi, ṣaḥḥa fṭur-ik. وعليكم السلام ورحمة الله. Taka. J'ai un ami de Saint-Étienne, veut savoir est-ce que peut donner la zakat pour un Français non musulman, car il habite un village, il n'y a pas de musulmans, c'est le seul Kabyle dans cette région. Oui, il peut la donner, bien sûr. Wagi d lmuhim ad yili faqir. Rebbi yenna-d الفقراء والمساكين. يجوز. Ad teffeɣ li lfaqir ur ulac acu yečč. Acu s-ihwan yella di ddin-ines. Axaṭer nekni di ddin lislami, di ccṛeɛ Rebbi sebḥanu, lfaqir walmiskin, acu s-ihwan yella ddiyana-ines, ur yeǧǧuz ara ad yeqqim bla cceṛ. Ur yeǧǧuz ara. Ur yeǧǧuz ara. Ad d-neḥku taḥkayt. S-iqqar yiwen ad d-qqar akkagi kan, la. Partajit ay atmaten, tisetmatin. Partajit, ɛawnem-aneɣ. Yewwa Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, ay ileḥḥu akkagi deg ubrid, imuger-d yiwen d awday. Yiwen, c'est un juif. D amɣar, meqqer di leɛmer, ay yessutur. Inna-yas: "Amek akkagi ad tessutureḍ di ddula n Sidna Ɛumar?" Yeɛni iɣaḍ-it lḥal. Inna-yas: "Xedmeɣ armi ur d-zmireɣ ara, tura ulac acu ččeɣ. Uɣaleɣ ur sɛiɣ ara." Seg wass-nni i d-iffeɣ umi qqaren la retraite-agi, lmaɛac, ifka-yas, inna-yas: "Ih, mala ur nezmir ara ad nečč tidi-inek asmi telliḍ txeddmeḍ ar ɣur-nneɣ." Wagi mačči d ineslem. Inna-yas: "Amek ad nečč tidi-inek asmi telliḍ d ilemẓi, tura ad k-neǧǧ ad temmteḍ akka i laẓ?" Seg wass-nni yerra-yas Sidna Ɛumar, kul ccher neɣ kul ssmana, neɣ zik mačči d ccher i yellan, ssmana neɣ snat neɣ 10 yyam, ad s-ittak cwiya n yedrimen s wacu ad iɛic. Safi, lqadimt, yiwen acu s-ihwan yella. Donc, yiwen faqir neɣ miskin ad s-tefkeḍ, yaǧuz. Ḥaǧ Saɛid, salam ɛlikum ccix-nneɣ, wa ɛlikum salam, barakallahu fik. Comment et à quel moment ṣalat ḍḍuḥa? Ṣalat ḍḍuḥa d taẓallit yelhan. Yiwen izmer ur tt-ittẓalla ara daymen, mi ad tt-ittẓalla kul ccher, kul cehrin, ad iẓẓal yiwen ubrid neɣ sin. Ma d-inqer yiṭij, ad d-iban. Ma twaliḍ akka si lebɛad, ad tafeḍ à peu près lmitra, akkagi kan, ad d-nini akka kan. Yeɛni yuli-d waḥed azal n lmitra si lebɛid. Dinna ad tebdu taẓallit n ḍḍuḥa, ad teqqim akken alamma ikcem-d zzawal. Alamma qrib, yeɛni, amek i qqaren, ad nẓer ṣalat ṭṭuhur. Wagi d lweqt n taẓallit n ḍḍuḥa. Wahiya nafila, d nafila, ṣalat ḍḍuḥa. Aseqsi-nni, je veux dire القراءة من المصحف، بارك الله فيك الشيخ. بدون وضوء يعني؟ نعم، يجوز. حتى القراءة تجوز بلا وضوء. بلا الوضوء يجوز. Lameɛna, nekkini, wagi d ṛṛay-inu. Awal n Ṛebbi sebḥanu. Amek ad t-ɣreɣ? Iǧuz ad d-ɣreɣ laya kada, walakin wagi ur s-qqareɣ ara aql-i di lɛibada, ad d-awiɣ nniya ad qqareɣ lḥizb. Mačči d ttaɛlim, neɣ d ddars xedmeɣ, neɣ wagi d lɛibada. Ilaq ad nili ɛla wuḍu. Ilaq ad nili ɛla wuḍu. Wagi ad d-tawiḍ lmuṣḥaf, d lɛibada, ya ɛaǧaba. Zik lḥadit ttweḍiyen. Ṣṣaḥaba, tabiɛin, i bac ad ɣren lḥadit. وما بالك awal n Ṛebbi sebḥanu. Yeɛni, من الأفضل ad yili linsan ɛla wuḍu. Ad iɣer awal n Ṛebbi sebḥanu ɛibada. Iwakken kul ḥasana ad tawiḍ 10 ḥasanat, 10 ḥasanat ad tawiḍ ila 100, 700 ḥasana. Yeɛni, xaṣatan di ccher lbaraka, ccher Lqur'an Lkarim. Lameɛna ma yeɣra-t yiwen bla lwuḍu, yaǧuz. Yaǧuz. Anda yeǧuz ara ma yili ɛla janaba. Ma d tameṭṭut, ila lxilaf ar lɛulama, ma tili di lɛada, di terda-ines, dinna la lxilaf. Llan kra k-yennan belli ur tezmir ad tɣim akken ur teqqar ara kul ccher, ssmana, 10 yyam. Llan kra k-yennan yeǧuz ad d-tɣer bla ma teṭṭef lmuṣḥaf neɣ si lebɛid akkagi, ainsi de suite. Wagi ḥaǧa nniḍen. Dagi d tamsalt nniḍen. Milisa, saḥit pour le compliment, Milisa. Walim kan ad d-nawi yiwen lḥadit i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yawm lqiyama. Ɣef igad yuẓamen. Widak yuẓamen yawm lqiyama, amek i neẓra? إن في الجنة بابا. Tella yiwet tewwurt. Tawwurt-agi ad d-tkecmeḍ, iwakken ad tkecmeḍ ɣer yiwet n lǧennet. بابا يقال له الريان. يدخل منه الصائمون، فإذا دخلوا كل الصائمون أغلق فلم يدخل منه أحدا. اللهم اجعلنا منهم. Ad ɣ-ijɛel Ṛebbi s yis-sen. Yenna-k di lǧennet yella yiwen umekkan, yiwet tewwurt, Tawwurt-agi isem-is Rrayan. Ɣef wagi nsemma nekkni Rayan. Rrayan, wa yaǧuz ṭebɛan. Rrayan-agi d tawwurt i wakken ad tkecmeḍ ɣer yiwet n lǧennet. Tagi ixdem-itt-id Ṛebbi ila widak yuẓamen. Yenna-k mi kecmen akk wigad yuẓamen, ad tt-iɣleq Ṛebbi sebḥanu. اللهم اجعلنا منهم. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi seg widak, yeɛni yuẓamen akka alamma nemmut. Wagi d lḥaǧa en plus i yefka Ṛebbi i widak yuẓamen. Ama argaz, ama d tameṭṭut, widak yuẓamen. Rnu acu yellan, yeɛni, yawm lqiyama, ɣef win yuẓamen. Yenna-k: الصيام، جاء في حديث الإمام أحمد بن حنبل. جاء، yeɛni, lḥadit-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar deg-s? الصيام, الصوم, win yuẓamen, والقرآن, Lqur'an, win i t-iqqaren, يشفعان للعبد يوم القيامة. Ad cefɛen i lɛebd i yeqqaren awal Ṛebbi i yellan yuẓam. Ad cefɛen sin-agi sin, kul yiwen weḥd-s. يقول الصائم, ad d-ihder الصوم. Ṣṣum-nni tuẓameḍ, ad d-ihder: أي ربي، منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. Yenna-yak a Ṛebbi, nekk i t-imenɛen i wakken ur itett lmakla, ur yettess, ur yettqerrib ar tmeṭṭut-is n leḥlal. Ur ixeddem ara ccahawat-agi, ama lbaṭn, ama lferǧ. A Ṛebbi, semmeḥ-as ddnub-is, semmeḥ-as ayen yexdem. Akka d-ihder ayen tuẓameḍ n wussan di ddunit-ik merra. Yenna-yak: ويقول القرآن, ad d-ihder Lqur'an Lkarim. Ad d-yini Ṛebbi: إني منعته النوم بالليل فشفعني فيه. Yenna-k a Ṛebbi, nekkini lliɣ ur t-ttaǧǧaɣ ara ad yeṭṭes. Lliɣ, yeɛni, menɛeɣ-t i wakken ad iɣer awal-ik. Cfeɛ-iyi seg-s. Yeɛni, qbel-iyi-d ccafaɛa. Bɣiɣ ad s-tsemḥeḍ a Ṛebbi. Lqur'an, l'avocat-nneɣ. Am l'avocat-agi i iruḥen, Ṛebbi, ncallah, yecfeɛ fih, ncallah. Ncallah ad yili Ṛṛasul d acfiɛ-is, ncallah. Yeḥya Ɛli Ɛebdennur. Fa d l'avocat, Lqur'an Lkarim, u Remḍan-agi nuẓam. Ṣṣawm en général. D les avocats-nneɣ yawm lqiyama. Ad dafɛen fell-aneɣ yawm lqiyama. Ad hedren akked Ṛebbi sebḥanu. I wakken Ṛebbi ad ɣ-isemmeḥ ddnub, ad ɣ-isemmeḥ ssayi'at. Mbeɛd acu d-yusa lḥadit? Yenna-yak: فيشفعان، فيشفعان, walim kan ay atmaten, فيشفعان, ad iqbel Ṛebbi sebḥanu ccafaɛa n Lqur'an, u ad iqbel Ṛebbi ccafaɛa n ṣṣawm i tuẓameḍ. Ṛebbi ad iqbel ccafaɛa-nsen. Wigad-agi d les avocats yawm lqiyama. Amek llan dagi lmuḥamin, muḥamun, widak yettdafaɛen ɣef yimdanen, am wagi i d-nenna akkagi, am azamul-agi ameqqraḥan i iruḥen ass-agi, umi neqqar Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, ncallah, Ṛebbi, ncallah, ad t-iǧɛel di ṛṛeḥma, ncallah, iɣessan-ines di ṛṛaḥa, di ṛṛeḥma, ncallah ad inwer Ṛebbi aẓekka-ines. Nekk d yiwen i lliɣ ḥemmleɣ aṭas. Ur s-yedbeɣ, yeɛni, plusieurs fois qqareɣ-d, ur yektib ara Ṛebbi wakken ad ruḥeɣ ad t-id-ẓureɣ, yewweḍ 100 sna, d amɣar n lbaraka, ncallah Ṛebbi ad s-isemmeḥ ma yella anda iferreṭ di lamer n Ṛebbi sebḥanu, ncallah Ṛebbi ad t-iǧɛel min ahli lǧenna, ncallah. Donc, Lqur'an Lkarim, ay atmaten, ad d-yas yawm lqiyama, ad iceffeɛ i bab-is. Ad d-yas ṣṣawm, ṣṣawm-agi i nuẓam, ad d-yas tuẓumin-agi, ad dafɛen fell-aneɣ yawm lqiyama. Rnut partajit ay atmaten, partajit, ma ulac uɣilif, amek i qqar akkagi, amek i k-yenna winna, ليس أمرا, yeɛni, mačči d lamer, akka faḍlan kan, akka, yeɛni. Ad d-nernu, ad d-nuɣal ar useqsi nniḍen, nniḍen, nniḍen. Azul fell-ak a ccix, je suis musulman, je pratique, mais j'ai ma foi vers Sidna Ɛisa, عليه السلام. Yenna-k je pratique, wagi, flan tasedda, neɣ taqcict, tameṭṭut. Lmuhim, yenna-k, mais j'ai, je pratique, mais j'ai la foi vers, la foi, la foi, ça veut dire liman. Liman ɣef Sidna Ɛisa, wagi akk numen s-yes. Numen s-yes. Vers Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa-yagi, yakk numen s-yes. Lameɛna nekni numen s-yes belli d rasul. Numen s-yes belli mačči d mmi-s n Ṛebbi. Wagi c'est clair et net. Numen belli Sidna Ɛisa Ur yezmir ad yili d Ṛebbi. Ur yezmir ara. Ur yezmir ara. Nekkni nettwali ala Ṛebbi i yellan. Ur yezmir ad yili sin. Axaṭer wac yella Ṛebbi, yella Sidna Ɛisa. Ur nezmir ara ad nefhem nekkni wagi d daxel-is, wagi yekcem dagi, wagi yeffeɣ-d, wagi iruḥ, wagi iṣubb-d, wagi, ur tekcem ara leɛqel wagi, ur tekcem ara. Yani, tout en respectant les religions, mais on peut pas namen s wannect-agi. C'est pas vrai. Axaṭer même la Bible, ata la Bible dagi, tura ddmeɣ, ad wen-d-ɣreɣ. Ad wen-d-ɣreɣ, aytmaten, le Seigneur il a créé, le Seigneur il a créé, le Seigneur il a créé. Anwa le Seigneur-agi il a créé? D Ṛebbi lxaliq. Mačči d Sidna Ɛisa. C'est clair, ur zmireɣ am akka tuɣal d dderwic. Le Seigneur créateur, akka i d-teqqar la Bible. Ṛebbi, la même chose. الله خالق السماوات والأرض, Ṛebbi ixleq-d. Donc, ama Sidna Ɛisa yusa-d après. Après d-yusa, yella ara, ulac akk belli yella zik, yella d awal, awal-agi yella deg igenni, la parole-nni tṣubb-d, non. Ẓer Sidna Ɛisa ilul-d s lmuɛǧiza. Wagi c'est vrai. Sidna Ɛisa ula nekkini ḥemmleɣ-t mliḥ. Teɣreḍ lqiṣṣa-ines, laxlaq, ssuluk, irkulli, mais d rasul, d nnabi, am jamiɛ lanbiya. يصيبون ويخطئون. D lɛibad i llan. Ṛebbi ikerrem-iten s lwaḥi. Fell-asen i d-iṣubb Ǧibril, ɛalayhi ssalam. Voilà. Meɛna irkulli nḥemmel-it. Ulac win iḥemmlen ara Sidna Ɛisa. Ulac ineslem ad tafeḍ ur iḥemmel ara Sidna Ɛisa. Ulac. Lameɛna ulac ineslem ad tafeḍ ad k-d-yini wagi d mmi-s n Ṛebbi. Abadan, tagi d lfikra, d tikti, d tajdiṭ i d-iffɣen. Kuni lejdud-nneɣ, ad neqqim ɣef lejdud-nneɣ. Lejdud-nneɣ ḥemmlen Sidna Ɛisa, d nnbi, d rasul. Amina Hamiti. Salam alaikum, ma chère. J'ai une question concernant ma mère. Elle est malade. Elle a un fibrome. Et ça lui cause des saignements. C'est clair, wagi, c'est connu. Et elle sait pas si elle jeûne. Elle jeûne, oui. Maɛlic. Axaṭer idammen ad d-iffɣen s ṭṭariqa neɣ bi uxra, yiwen ad yuẓam. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. C'est un fibrome, neɣ ḥaǧa nniḍen, tagi, ce n'est pas lɛada cehriya. Non. Donc, yiwen ad yuẓam, win yettẓallan ad iẓall. Ma d argaz, ama d tameṭṭut, win yesɛan irkulli idammen ur fsiden ara. Ad jerḥen kini dagi. Ad ẓalleɣ, ad uẓameɣ. Voilà. الشيخ، هل صحيح اللي يمرض مرض مزمن وهو يمحي الذنوب في الدنيا؟ نعم، المرض يمحي الذنوب والسيئات. Aṭṭan ad d-ifk Ṛebbi, yettekkes yis ddnubat. Bal mačči aṭṭan kan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak asennan ma yenta-yak, ad k-yessenqes Ṛebbi sseyyi'a. Slama fell-awen irkulli. عند صلاة التراويح ونصلي إلى علامة السجود، هل نسجد أو نواصل؟ عندما نصلي صلاة التراويح ونصل إلى علامة السجود نسجد. Xaṭer tagi d nnafila. I melmi la nesǧud? Ma teẓẓaleḍ lferḍ. Ad d-tawḍeḍ anda akken ilaq ad tseǧdeḍ di lferḍ, ur tesseǧadeḍ ara, ad tkemmleḍ. Axaṭer tinna ssenna, tagi d lferḍ. Voilà. Rnu tpartajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit les groupes. الشيخ الحسين قدم لنا بعض الفوائد الصحية والطبية للصيام. أعلم أنك لست طبيبا، ولكن عندك معلومات، بارك الله فيك. Ṣaḥit, ṣaḥit, Ccix Lḥusin. Ccix Lḥusin, yeɛni, slama Crif, slama, ɛalaykum ssalam wa raḥmat Llah. Ccix Lḥusin yenna-yak, yeɛni, yelha ad d-tefkeḍ kra lfaydat i yesɛa ṣṣawm min nnaḥya ṣṣiḥiya. Yeɛni, c'est vrai, yenna-d nekki mačči ṭṭbib n ṣṣeḥ, mačči ṭṭbib, d ayen neɣra i d-nettɛawad. Nekkni neẓra, yeɛni, yakk lehlakat ttasen-d s wacu ttasen-d? Ttasen-d seg uɛebbuḍ, l'estomac. Armi s-isemma Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isemma-yas huwa, isemma-yas daru dda, d axxam n lehlak. Aɛebbuḍ d axxam n lehlak. Win isetten, isetten, yeɛni kan akka da, un jour ou l'autre, yesɛu des maladies. Ɣef annect-agi ma testeɛfu l'estomac, wagi déjà, yeɛni d rraḥa. Le côlon, le côlon-agi i yettilin iddawar iẓerman, aẓrem-nni ameqqraḥan. Aẓrem ameqqraḥan-agi, win ay uẓamen, irkulli lehlakat-nni ttenqasen mliḥ, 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 mliḥ. Ɣef waya ad yuɣal ur ixeddem ara, ad yesteɛfu. Ma yesteɛfu l'estomac-nneɣ, ad yesteɛfu iẓerman-nneɣ, d lbaraka annect-ilat, ṣṣeḥḥa, tazmert n tfekka. Ɣef wagi i t-id-ifka Ṛebbi sebḥanu. Fahiya, ɣef wagi i d-yusa di later. D ater wagi, mačči d lḥadit, d later, mi yusa-d yiwen am wagi. أنه صوموا تصحوا. Uẓamet i wakken ad tesɛum ṣṣeḥḥa. Illa anda جوعوا تصحوا. U lmeɛna yiwen. Wagi d lḥadit amezwaru. Wis sin-agi i d-ɣriɣ d lḥadit, lmeɛna d yiwen. Ɣef annect-agi irkulli les médecins ttafen di ccher Ramaḍan, yeɛni ttenqasen mliḥ, mliḥ, mliḥ widak ihelken lehlakat-agi i yettucin aẓrem ameqqran, le côlon-agi, i yettucin kadalika l'estomac n lɛebd. Wagi, yeɛni, lḥaǧa yelhan mliḥ. Deuxièmement, ula d idammen. Idammen ttenɣasen, axaṭer leḥḥun aṭas, bezzaf la pression i yesɛu amdan. Ma yuẓam, kif kif. Yeɛni, ɣef wacagi yettertaḥ, et ainsi de suite. Ttejdid, ccɣel d ccher, yatajaddad. Kullec ad yuɣal d ajdid. Di le corps humain yelha mliḥ, mliḥ, mliḥ Remḍan. Aṭas d iɣerbazen di Marikan sseḥlayen lehlakat imeqqraḥanen, lehlakat s wacu? S ṣṣawm, s tuẓumin. Ad s-yini ad tuẓameḍ 3 yyam, tuẓameḍ 10 yyam, illa anda ttaken-as, yeɛni, ad s-yini lmaɛac ad tesweḍ cwiya n waman, kada. Lmuhim, qqaren-as ad tuẓameḍ ɣef lmakla. Nekkni nettuẓam. Tuẓumin-agi, nenna-d aṭas iberdan d lxir ameqqraḥan. Ur nettḥussu ara ma kac minha, ur nettḥussu ara yakk. Axaṭer liman iɣleb kulci. Amecṭuḥ yuẓam, ameqqran yuẓam, alemmas yuẓam, argaz yuẓam, tameṭṭut tuẓam, nuẓam yakk. Yakk nuẓam. U nkemmel akkagi, akka nkemmel ma yekteb Rebbi sebḥanu, yefka-aneɣ tazmert akkagi, ad nedɛu, ad nxeddem les lives, arama nemmut. Wa s-neqqar i medden uẓamem, Leqbayel, surtout nekkni Leqbayel. Xaṭer llan wigad i yeqqaren ur tuẓam ara, ur yelha ara, acu nnfeɛ-ines, neẓra belli ɣelḍen, neẓra. Lameɛna maɛlic, ad sen-nedɛu ula d nutni, ncallah. Ass-agi ur uẓam ara. Acḥal i sna, mačči d ismawen bac ad d-hedreɣ, ur yeǧǧuz ara, ad d-iniɣ. Acḥal? Llan ur ttuẓamen ara, ur ẓẓallan ara, uɣalen ttẓallan, ttuẓumen, uɣalen, yeɛni, walan belli c'est faux acu llan d-qqaren zik. Ṣawm cahr Ramaḍan. Ɛaḍama. Ma ca Allah. Acḥal yeɛni yelha. Yesɛa même le goût, la tettḥusseḍ le goût belli tuẓameḍ. D Ṛebbi i d-yettaken liman-agi. Wagi d liman. Aql-aneɣ tura nekkni nettemcabi ar lmalayek. Surtout ma teṭṭfeḍ imi-k. Imi-k, ulac lɣiba, ulac nnamima. Alors là, ma ur tḥusseḍ ara, aql-ik tqerrbeḍ ar lmalaykat, uɣal-d ar ɣur-i. Hanu ṭṭef imi-k, surtout imi-k. Ad twaliḍ, wagi xaṭer-nni, ala lmalaykat i d-nniɣ déjà, ttuẓument. Malaika. Ad nkemmel cwiya, aṭas i d-newwi awal, nebɣa ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Ḥider. Partagez ay atmaten, a tisetmatin. Salam ya Cheikh, qui a fait pour la première fois ma rédaction du Coran et pourquoi ce n'est pas notre Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qui a fait cette tâche? La rédaction, ur fhimeɣ ara acu va dire la rédaction. Yekteb-it, neɣ acu-t, ur fhimeɣ ara. Le premier qui a fait la rédaction, c'est-à-dire il a ordonné à écrire le Coran, c'est le prophète. D'ailleurs, c'est pas une seule personne. Yella win neqqar nekkni lujnat al-kuttab. Waḥed i xemsa yid-sen, Ubay ben Kaɛb, je crois Ali ben Abi Talib, lam taxunni dhakira, parce que ur cfiɣ ara, aṭas-agi ɣriɣ ismawen-nni, mu qqaren lkuttab l-Qur'an, kuttab lwaḥi. Widak-nni, Rasul sallam, kul ma d-tṣubb l'aya, s-nini, uktubu l'aya. Ketbem l'aya-agi, atah. Ketbem, llan ketben-tt irkul alamma yekfa Lqur'an Karim. D'ailleurs, asmi ruḥen ad ketben lḥadit, ini-as non. Tura Lqur'an Karim d amezwaru. Ur ssexlaḍem ara. Donc, celui qui a rédigé, c'est le prophète. Ṣaḥḥa Remḍan-inek a Ccix Mari. نشكر الله الذي بلغنا وإياكم رمضان، آمين. إن شاء الله يبلغنا العيد، إن شاء الله، آمين جميعا. وبارك الله فيكم. Liberté Lumière, Sabrina, Redouane, Samir, Ziyan, irkulli, nessawaḍ sslam. Ilin Fleury, Cheikh, هل صحيح من يصلي فقط أيام الجمعة وفقط يريد أفضل من الذي لم يصلي أبدا في حياته؟ Nekkni nenna-d, partagez ay atmaten d'abord, partagez, partagez au maximum. Nenna-d taẓallit xemsa tẓulla deg wass. Ur nezmir ara ad neǧǧ taẓallit. Ur nezmir ara ad nruḥ ad nettẓalla deg wass n lǧemɛa kan. Tagi, non. Ṛebbi sebḥanu yenna-d, ad tdekrem Ṛebbi, ad t-id-tesmektim, ad tilim yid-s. Yusa-d yiwen lqawl n uṣaḥabi, yenna-yak Ṛebbi sebḥanu, acu lmeɛna-is ttaqwa? Yenna-yak: أن يشكر ولا يكفر، ويذكر ولا ينسى، ويطاع ولا يعصى. Wagi i d lmumen. Ur yezmir ara ad iččar ǧamiɛ s alamma d ass n lǧemɛa. Ukan ad yemmet di ssmana-nni, amek? Taẓallit d asired, ad nsirid iman-nneɣ s seyyi'at, yawmiyan, chaque jour. Ṣaḥa, nezmer ad nposer la question. Ma yella ur txeddmeḍ wala seyyi'a, on peut pas. Ur nezmir ara. Ma yella tzemreḍ akka ass n lǧemɛa ad nruḥ kan, am ddin lmasiḥi. Yeɛni ad nruḥ, ccɣel amek i qqaren akkagi tura, la messe, un dimanche. Balak ad nuɣal, vendredi. Non. Nekkni, kul ssaɛa, balak tella seyyi'a. Tenniḍ-d ayen ur laqen ara, tesxeṣreḍ awal, tɣeḍbeḍ yiwen, tenniḍ-d kada, ur neẓri ara. Ilaq-aneɣ ttawba daymen. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yasen ɣef tẓulla-agi xemsa. Yenna-yas: لو أن بنهر باب أحدكم، لو أن بباب أحدكم نهرا. Neɣ nnehr d lwad, d asif, iɛedda-d d tama tewwurt n uxxam n yiwen seg-wen. يغتسل منه خمس مرات. يغتسل منه خمس مرات. Ay yessirid s wasif-agi xemsa iberdan. Est-ce ad d-qqimen ilefḍan? Nnan-as: لا يبقى من درنه شيء يا رسول الله. Ulac acu d-iqqimen, ad ruḥen ukli, xlaṣ. Yenna-yas: فكذلك الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Akkagi tiẓulla-agi xemsa, yettemsaḥ Rebbi ddnub s yes-sent. Ad k-itekkes seyyi'at. Yawmiyan, xemsa iberdan. Aram ur d-tettqim ara wala seyyi'a. Akka ma teṭṭseḍ beɛd lɛica, aql-ik tekkseḍ akk seyyi'at i txedmeḍ. D ttawba, taẓallit. Ur tezmir ara ad truḥ ɣer lǧumuɛa kan. Abadan, tagi mačči d taẓallit. Abadan. Taẓallit, chaque jour. Xemsa iberdan deg wass. Ilaq yiwen ad iẓer akka. Ma yeṭṭes, ad yeṭṭes bien. Yeṭṭes bien. Ad d-yas la tranquillité. Ad d-yas liṭmi'nan. Ad d-yas lehna. C'est ça lmeɛna n tẓallit. Ad d-tiniḍ yiwwas iferreṭ yiwen, yiwwas yumayen, maɛlic. Mi akkagi ur nezmir ad nbeddel le sens-ines. Sidna Ɛisa a ccix, oui, d nnbi, mačči d Rebbi. I mačči d mmi-s n Rebbi, physiquement, mais spirituel. Sel a gma neɣ a letma. Aflan, aflan, At Sedda, At Sedda. Sel-iyi-d, ɣriɣ mliḥ la Bible. C'est pas la peine ad d-tiniḍ spirituellement d mmi-s n Rebbi. Ɣriɣ-tt aller-retour. Sɛiɣ même la Bible expliquée, amek i qqaren akkagi tura, déchiffrée. La Bible déchiffrée. Kečč d-wariɣ dagi. C'est pas vrai, acu d-teqqareḍ akkagi. C'est faux. Sidna Ɛisa, c'est faux. Ni spirituellement, ni matériellement, ni. Sidna Ɛisa d nnbi. Yusa-d s lmuɛǧiza. Naṣṣeḥ. D lmuɛǧiza. Am Sidna Adem ɛalayhi ssalam. قال كن فيكون. D wa i d lmeɛna-ines, ni spirituellement, ni physiquement. Wagi, c'est une explication yebɣan ad d-cerḥen. C'est tout. D ccerḥ. Saɛid Ǧaran, salam ɛlikum a ccix-nneɣ, k-iǧazi Rebbi s lxir, ncallah ula d keččini k-iǧazi Rebbi s lxir. Taka, je suis tout à fait d'accord avec toi, toutes les maladies, presque 90 viennent de la nourriture, surtout avec les produits chimiques. Le ramadan est bénéfique pour la santé, oui, religieusement et scientifiquement prouvé. Arrête de mentir. Asni-d, nekkni ur k-nettergim ara. Mi d-qqar ara arrête de mentir, Nasri. Ini-d ayen tesɛiḍ. Efk-d tikti-inek. Efk-d, amek i qqaren, tamuɣli-inek. Atan as-nsel, aql-aɣ en live. C'est un direct. Ini-d acu tesɛiḍ. Ma nekkni ad nettawi ayen illan di ddin, di tcerɛit, di layat, di laḥadit. Wa ad nawi même ayen illan di tektabin nniḍen, tizmamin nniḍen. Wakkagi llan lejdud-nneɣ. Akka neqqim. Ad nkemmel, wa nemmet, wa nedɛu amek deɛɛun imɣaren, ad ɣ-tt-ixtem Rebbi s ccahada. Akka ad nedɛu. Amek i s-yenna winna? Akka, akka, akka. Akken ula d nekkni, ddin, ma yella wagi yenna-tt-id ɣef JSK, nekkni ad t-id-nini tani ɣef JSK, wa ad tt-id-nernu ɣef teqbaylit, wa ad tt-id-nernu ɣef tineslemt. Akka, akka, akka nemmet. Tu connais absolument rien sur le Coran. Et c'est de Tabet qui était écrivain de mon... Voilà, ur ttreggim ara winnat. Sɛu cwiya ma yella keččini d aqbayli, ur ttreggim ara. Sɛu lkuraj, sɛu ṣṣber, ur ttreggim ara. Sɛu, amek i qqaren Leqbayel, ttrebga. Ttrebga. Lquran Lkarim yella ɣer Nnbi, yuɣal ar ṣṣuḥaba. Acḥal ṣṣaḥaba i yellan? Plus de 50 000 ṣṣuḥaba a ḥefḍen awal Ṛebbi. Ak d-iniɣ amek i d-yewweḍ ar ɣur-neɣ awal Ṛebbi-agi, ata Lquran Lkarim. Voilà, Lquran Lkarim, wagi awal Ṛebbi-agi, Lquran Lkarim-agi, wagi 60 ḥizb, anda i k-yehwa ruḥ, yiwet tektabt i yellan. Axaṭer amek i d-tewweḍ ar ɣur-neɣ? Ad k-d-sfehmeɣ amek. Axaṭer Nnbi yenna-yasen ḥefḍemt, ḥefḍent. C'est des centaines de milliers i t-iḥefḍen. Mbeɛd arraw-nsen ḥefḍent. Arraw n warraw-nsen ḥefḍent. Mbeɛd c'est bon. Ur yezmir ara ad t-iḥerref wala waḥed. Af ayɣer? Axaṭer mbeɛd kecmen-d arraw-nsen, xeddmen zzawaya dans le monde entier. Xedmen timɛemrin. Yuɣal kul timɛemmert tesɛa 1000, 2000, 3000, des fois plus, ay ḥefḍen awal n Ṛebbi. Akkenni ur tegzim ara sensla-agi. Sel mliḥ acu ad d-iniɣ. Ur tegzim ara sensla-agi ar tura akkagi. Timɛemrin-agi ar tura akkagi. Akkagi i yeddimara Lquran Lkarim. Plus que ça, yella adabu, tella ddula i lweqt-nni, d nettat i yeddaɛmen annect-agi. C'est ce qui n'est pas été le cas la ɣer Sidna Ɛisa, la Sidna Musa, la wagagi iruḥ di zzman. Fagi d-yusa Lquran Lkarim. Lmuhim, ad nɛeddi ar Sidi Ɛli, s'il vous plaît, ça t'intéresse pas du peu, ça opère. S'il vous plaît, si ça t'intéresse pas, tu peux. Ça opère, Ṭaher, la, la, nekkni partager. Tambass ad d-ikcem, win yebɣan ad d-ikcem, ad d-ikcem. Nekk ad sen-nini, rebbit iman-nwen ɣef laxlaq, c'est tout. Walakin ad d-kecmen, ad slen, axaṭer ma yessel yiwen. Ama zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, illa Abu Jahl, illa Abu Lahab, illa widak-nni irkelli, imeqqraḥen-nni irkelli, llan ttasen-d, ttmesxiren, kada, mais Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam toujours était sérieux. Iqqar-asen, ata, ata, armi imma yemmut yiwen, imma, am yeqqar akkagi tura, itub, itub, ikcem-d ar lislam, aṭas i d-ituben, Ɛumar ben Lxeṭṭab seg-sen. Ṭaher, salam ɛalaykum, wa ɛalaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah inewwer-k, Ḥmed Ḥusin. Allah inewwer-k ula d keččini, k-inewwer Rebbi, ncallah. Ɛebdelkrim Qulaɛi, la famille, partagit ay atmaten, partagit, partagit, ɛawnem-aneɣ kunwi, nekkni, i wakken ad wen-d-nessefhem, i wakken ur nettqelliq ara ɣef widak yeɛni ɣ-ixalfen, wagi kulli, xas ur tugadet ara, zeɛma je vais m'emporter, jamais, jamais, jamais. Au contraire, wigad-agi rennun liman, belli c'est vrai, acu d-teqqareḍ, il est juste. Il est juste, axaṭer-nni yiwen ma yella yusa-d yewwi-d lburhan, yewwi-d ttbut, yewwi-d kada, yewwi-d lḥaǧa, ilha dɣa tennaqec, ma ur d-yewwi ara, donc c'est faux acu d-yeqqar, d netta qui est faux. Kunwi, lpartaj. Partagit au maximum. Ad slen, ad nessaweḍ ṣṣut-nneɣ ar yal tama. Ɛebdelkrim, akkagi nekkni, akkagi a ccix, ṣaḥa fṭur-k, ad k-iɛuzz Rebbi, a xuya Ɛebdelkrim. Ṣaḥa fṭur-k ula d keččini. Concentre-toi sur le sujet et ne réponds pas pour les provocateurs. Non, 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 non. Rachid, c'est pas des provocateurs. Llan widak akka llan. Kečči tura d-tiniḍ akka, mi nekkni daymi ilaq ad nǧaweb. Ilaq. Ilaq ad nefk tikti, ilaq. Ana ma akka rregmat, rregmat, ccɣel-nni kulli win atan iban. On va pas dévier du sujet. Wagi iban. Aɣ-ineɣ Rebbi d lmumnin, ncallah. Ncallah, amin. Ncallah. Aɣ-yawi Rebbi d lmumnin daymen. Wagi d dduɛa yelhan, yelhan. Ad d-nawi yiwen n lḥadit nniḍen. Madam seqsiyen la plupart, nǧaweb-d fell-asen. Wagi yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg-s: والذي نفس محمد بيده، أو والذي نفسي بيده، ما من عبد يصلي الصلوات الخمس ويصوم رمضان ويخرج الزكاة ويجتنب الكبائر السبع إلا فتحت له أبواب الجنة ثم قيل له ادخل بسلام. Walim ay atmaten. Walim lḥadit amek. Walit mliḥ lḥadit-agi. Partagit, partagit, ad d-leḥqen ad ssnen lḥadit-agi. Ḥadit ɛaḍim. Partagez au maximum. Lḥadit-agi, ḥadit ɛḍim, ḥadit-agi. Ad iggul Nnbi صلى الله عليه وسلم, iggul. Iggul, inna-d: والله العلي العظيم. Iggul win illan iṭṭef tanefsit-is, وهو Ṛebbi سبحانه. Win lerwaḥ deg ufus-is. Iggul, inna-d: ما من عبد. Yuk yal lɛebd, yal lɛebd ay ẓẓallen xemsa tẓulla i d-ifreḍ Ṛebbi deg wass, ay uẓamen aggur i d-ifreḍ Ṛebbi seg wass, وهو شهر رمضان, ay uẓamen, ay suffɣen leɛcur, zakat, ay suffɣen leɛcur, zakat. Inna-d ur ixeddem ara tiberkanin timeqqranin. Acu-tent? Illa ccirk, yella ad tenɣeḍ lɛebd, yella عقوق الوالدين, ad sen-tettarraḍ awal, ad ten-tekkateḍ, ad ten-tettergimeḍ, عقوق الوالدين. Yella ad tenɣeḍ timgerḍt. Yella ad tesxedmeḍ cceɛwada u ssiḥr, iḥeckulen, ccɣal-nni irkelli, wigi من الكبائر, aytmaten. من الكبائر, ay yessetma. Yenna-yak win ur ixeddmen ara tiberkanin-agi timeqqranin, u ad ixdem lfara'iḍ-agi, yenna-yak yawm lqiyama, ad s-d-ifteḥ Ṛebbi yakk tiwwura n lǧennet. Ad s-yini: kcem ansi tebɣiḍ, wadxul s telwit. Ulac lxuf. ادخلوها بسلام. Wagi d yawm lqiyama, ay atmaten. Yawm lqiyama, amek neẓra, akkagi ad tili lḥala. Yawm lqiyama, ma yekcem amdan, ad ikcem ar lǧennet. Ad yili muqaran n lmalaika, ad s-d-inin: ادخلوها بسلام. Ṛebbi سبحانه yewwi-d laya deg wannect-agi, anda amdan ma yekcem ar lǧennet, ad s-yini Ṛebbi سبحانه: قول سلام، سلام قول من رب رحيم. Yeɛni ad yili Ṛebbi, ad asen-yini: kcem ar lǧennet s telwit. Widak ay ixedmen lfara'iḍ-nsen, ur xeddmen ara lkabair. Kabair-agi tiberkanin timeqqraḥanin. Ad sen-d-ildi Ṛebbi tiwwura yakk n lǧennet, wa sen-yini: kecmem anda i tebɣam s telwit. Wagi, amek i qqaren akkagi tura, d lbaraka, d ṛṛeḥma, s ṛṛeḥma n Ṛebbi سبحانه ay yekcem yiwen. برحمته. Ɣef annect-agi i sen-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: s ṛṛeḥma n Ṛebbi ad tkecmem ar lǧennet. Asmi s-nnan: ula d keččini, yenna-yasen: ula d nekkini, s ṛṛeḥma-inu ad nekcem ar lǧennet. Ɣef annect-agi, tuẓumin yekcem deg wannect-agi. صوم رمضان. Wagi axaṭer-nni من الفرائض ay ikecmen di, amek i qqaren akkagi tura, di lḥaǧa ay yexdem Ṛebbi سبحانه i wakken yawm lqiyama ad t-ikcem lmumen-agi, lɛebd-agi, ad t-ikcem ar lǧennet. Wen-d-ɣra laya-agi, aṭas n layat i yellan على كل حال. Kunwi partagit ay atmaten, partagit, partagit live-agi. Ad d-nawi laya-agi, ad tt-id-nɣer, ad twalim laya-agi ay atmaten. En même temps, ad awen-d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen cwiya akkagi. Au paradis llant sebɛa abwab i yellan, walakin balak llant tiwwura nniḍen ur neẓri ara. Ata, tagi, ata amek i d-iqqar Rebbi, wen-d-ɣra laya. Ɣef lmumnin, ma kecmen ar lǧennet. Twalim ssalam-agi i d-yusan di lḥadit. Bac twalim kan, laḥadit akked layat daymen kif kif ay atmaten. Atan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu d-yenna dagi: إلا فتحت له أبواب الجنة، ثم قيل له: ادخل بسلام. Awen-d-awiɣ laya akka swaswa i d-teqqar. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Wala d aytmaten, وفتحت أبوابها. Amek i d-yenna lḥadit-agi? وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها، خزنتها الملائكة، سلام عليكم. Hatan ssalam ay atmaten. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Mbeɛd, après l'aya-agi, وقالوا, ay lmumnin ikecmen, lɛibad Allah ṣṣaliḥin, wigad-agi ikerrem Rebbi subḥanu, وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Win ixedmen. Mbeɛd walim lmalayka amek ad kecmen, ad sen-inin salam. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Tagi surat Zzumar. Anda ihḍer-d Rebbi subḥanu, exact, tagi ɣer-awen-d aya i d-iqqaren exact am laḥadit-agi. سلام عليكم. Afagi yeǧɛel Rebbi, ncallah, من أهل الجنة, widak iḍuɛen Rebbi subḥanu. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Aslama-nwen. Je sais pas si t'as répondu par rapport aux coranistes. Ah, coranistes, lquraniyin. Ah, lquraniyin. Wagi, ulac acu i d-yenna ɛla kulli ḥal. Les coranistes-agi, mais d awal ad d-nawi balak, a xuya Sidi Ɛli, azekka, ncallah, ad d-nawi awal ɣef annect-agi. Ɛawed-d uɣal-d azekka di live, ṣḥab Kanada, i wakken ad nehḍer ɣef les coranistes-agi. Ad nehḍer ɣef lmas'ala-agi. Ṣaḥa fṭurkum, Mwali Merzuq, تقبل الله منا ومنكم وقيام الأعمال. آمين أجمعين إن شاء الله. تقبل الله منا ومنكم. Ccix, il manque deux erreurs que vous avez pas citées. Naɛam, axaṭer bɣiɣ ad d-iniɣ ayen rubbama i ttuɣ. Tiberkanin d tigad-agi. Llan kra i d-innan, yernu-d Rasul sallam, tiberkanin timeqqranin, cahadat zzur. Axaṭer yiwwas iqqim akkagi, yenna-yasen: ألا أدلكم على أكبر الكبائر؟ ألا أدلكم على أكبر الكبائر؟ ألا أدلكم على أكبر الكبائر؟ Neɣ yenna-yasen-d yiwen ubrid: ألا أدلكم على أكبر الكبائر؟ Yenna-yas yiwen uṣaḥabi: بلى يا رسول الله. Yenna-yaneɣ-d acu tiberkanin timeqqranin. Yenna-yasen: ألا شهادة الزور، ألا قول الزور، ألا شهادة الزور، ألا قول الزور. Yenna-yas: يا ليت سكت. Aya, tergigi ṣṣuḥaba. Yenna-yasen: شهادة الزور. Ad teskiddbeḍ ɣef yiwen ayen ur twalaḍ ara, ad d-tegreḍ lbaṭel fell-as, ad d-tegreḍ, amek i qqaren akka tura, lḥaǧa annect-a balak i d-iwwin lebla tameqqraḥant, u netta meskin ur yexdim ara, u balak teggulleḍ. شهادة الزور من أكبر الكبائر. Yenna-yasen yiwen ubrid: الإشراك بالله، الإشراك بالله وشهادة الزور وعقوق الوالدين. Tlata-agi i sen-d-ifka. Il y a combien de portes au paradis? Nenna-d il y a sept d'après yiwen lḥadit. S'il vous plaît, ya Cheikh, j'ai posé la question juste pour savoir, est-ce que c'est notre prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم qui a écrit le Coran, Mushaf, ou bien est-ce que c'est le Sahaba et comment? Tamsalt-agi tani, a gma Ḥider. Et comment Sahaba ont commencé à lire, écrire, interpréter le Coran? Wallah, ilaq-as wagi ssaɛa s lekmal-is, ad ɣ-yawi. Mulac uɣilif, azekka ad nǧaweb fell-as. Nekkini fkiɣ-d une petite partie. Ur qqar ara, yeɛni, bɣiɣ ad nǧaweb abadan. Parce que tamsalt-agi nesɣar-itt même di leqraya, neẓra exactement amek. Ama lmuṣḥaf yeqqim akkagi, yeɛni, lmuṣḥaf s tiwriqin akka, wagi yusa-d un autre temps. I lweqt n Sidna Abu Bakr Ṣeddiq. Ama lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم yettwakteb irkelli di ṣṣaḥaif. Ṣṣaḥaif ay ur caddent ara, yiwen, tlata ṣaḥifa, tlata, rebɛa, xemsa ṣaḥaif. Mačči lmuṣḥaf. D'ailleurs, isem-agi n lmuṣḥaf yusa-d asmi yettwaxaḍ akka. Ad nuɣal ɣur-s, ncallah, ma yekteb Rebbi, azekka. Azul a ccix, dɛu-yaɣ s lxir, wa nwaya ayen nebɣa fi qrib. Ncallah, ncallah, daymen dɛu, ama ɣef lefjer, ama neqqar daymen: اللهم آت كل من سألك حاجته. A Rebbi, ṣaweḍ yal win i k-d-ifkan, yeɛni, ddeɛwa ar lebɣi-s. Ncallah ad iṣaweḍ yal amdan ar lebɣi-s. يا شيخ، رغم أنني أصلي صلاة الفجر، لكن إلى يومنا هذا لدي شك في صلاتي، إذ أنا بعد أذان صلاة خير من النوم أصلي ركعتي الفجر ثم أصلي نافلة ثم أصلي الصبح، هل هذا صحيح؟ نعم، صحيح. الفجر après الصبح. سلام الشيخ، كاين يحب يخطبني واحد mais ما يصليش، كيفاش ندير؟ هي في الحقيقة الزواج صحيح، الزواج صحيح، الزواج صحيح. يا كان أي مشكلة بالزواج، ولكن yiwen bac ad yemsefham akked yiwen, ilaq ad iwali netta acu yebɣa. Sinon, d ineslem, ddin iǧuz, tezweǧ tmeṭṭut, ma kac أي إشكال وأي مشكلة. Lameɛna, yiwen ad iwali la. Budemdan Dani, aseqsi-ines, ulac, asli-d, amek i teqqaren, Budemdan, ulac dagi taɛtaɛ, dagi la ṣṣeḥ. Tfehmeḍ-iyi-d a gma? Ila ṣṣeḥ, ddin-nneɣ, ddin lejdud, ṣṣeḥ i yellan. Ama aseqsi-inek, madam ur tesɛiḍ ara ladab, ur d-nǧawab ara fell-as, amek i s-yenna winna. إلا أن يتغمدني الله منه برحمة. قال صلى الله عليه وسلم: سددوا وقاربوا وأبشروا فإنه لن يدخل، صحيح حاكم في الحديث، الجنة أحدا بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه. واعلموا أن أحب الأعمال إلى الله أدومه وإن قل. صحيح. Ad nuɣal, Sabrina, هل يوجد فرق بين الذي يختم القرآن مرة ومرتين وثلاث؟ طبعا، الذي يختم أكثر له أجر أكثر. نعم، أخويا سيدي علي، نبارطاجي دايما إن شاء الله، toujours on les partage, en tout cas تصفط toujours ديال Facebook, elle est toujours partagée. Donc, y a pas de problème. Xas ur tiliḍ ara, maɛlic, si lazka. Ad nuɣal, wa ɛlaykum salam, ina Ḥidar yuɣal-d, azul a ccix, azul fell-ak a gma. Pour quelqu'un qui travaille au sud, comment il peut faire zakat, sachant que durant le mois de Ramadan n'est pas présent avec sa famille? Ad tt-yefk dinna zakat, ma zakat lfiṭr ad tt-yefk dinna. Sachant que durant le mois de Ramadan n'est pas présent avec sa famille, résidence. Illa ur ka. Izmer ad s-fken axxam-nsen dagi, puisque qqaren di Lezzayer akk dagi, dagi maɛlic. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit, rnut le partage. Imeddukal, timeddukal, la famille, daxel n tmurt, di berra n tmurt, partajit, partajit au maximum le live. Mazal ad nernu waḥed 10 minutes, donc xas partajit mazal, mazal ad npartaji nekkni cwiya. Donc tzemreḍ ad tceggɛeḍ ar tmurt, ad tt-fken di tmurt. Ulac fell-as, maɛlic. Bravo, ccix, vous êtes très fort. Très en forme. Aɣaṭ steɛfaɣ asirem aẓaḍ n usirem. ما شاء الله, votre argumentaire est convaincant malgré vos détracteurs. Axaṭer steɛfaɣ yumayen. Donc, ilaq ad steɛfaɣ chaque fois 2 jours bac ad iliɣ très en forme. Allah ɣaleb, axaṭer nesɣar, nesɣar en plus, les terminales, il faut terminer le programme. Akka, ad d-ifk Rebbi, ncallah, afud. Ncallah, ad d-ifk liman, ad d-ifk le moral, wagi ṣṣeḥ, lehna, rraḥat lbal, ad yili lɛebd daymen ur ihedder ara amek i d-nenna ɣef imdanen, ad ixeddem kan lxir. Anda iwala belli ad yili ddnub, ad iruḥ s umkan-nni. C'est ça ddin. Wagi d ddin-nneɣ. Ddin u lmuɛamala. Ddin muɛamala. Mačči kan di Ramaḍan, walakin ccher Ramaḍan yettṛebbi. D aɣerbaz, d aɣerbaz. Ccher Ramaḍan d aɣerbaz. Ɣef wacu kini yiwen afiɣ aṭas tuben, ad tuben, ih. Ad tuben, axaṭer wagi d aɣerbaz d leqraya. Ama iruḥ yiwen ad itɛellem di leqraya. Kif kif, Remḍan. Remḍan i wakken ad itɛellem. Samir, slama a xuya Samir, merci beaucoup à vous aussi. Ce que tu nous donnes, asirem. Rebbi yeḥfeḍ-ik, amin. Mima, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa lefṭur-nwen, wa d kunwi. Partajit, nekkni mazal ad nettpartaji. Partajit ad walin di les groupes-agi, ad walin après. Xas ur walan ara tura, ad walin mbeɛd. Ad nwali. Ad npartaji. Les groupes aṭas i yellan. Les groupes, ad nextir kra les groupes. Npartaji kra les villages i ɣ-itabaɛen. بارك الله فيك الشيخ، وفيكم بركة، ربي يوفقك ويجازيك، آمين أجمعين إن شاء الله. Mulud Zeknun, irkulli les élèves, la famille, irkulli wigad i ɣ-iṭṭafaren, partajit irkulli, amek i d-nenna ketbet daymen nesɛa le live-agi, bac aṭas ad ẓren belli yawmiyen, chaque jour, ɣef 6 tmeddit, à 6 heures jusqu'à 7 heures 10. Peut-être ma yerna yuli cwiya lmeɣreb, ad t-nsali cwiya akka, kul ma yali ad t-nsali. Afud igerrzen a ccix, merci pour tes réponses. Ṣaḥa fṭur-ik, Ḥider, ula d keččini, ṣaḥa fṭur-ik. A Ṛebbi, ncallah, yetqebbel minna wa minkum, ncallah. Ṭeyyeb Lḥaǧ Ṭeyyeb, azul a ccix, azul fell-ak ula d keččini. Ad k-seqsiɣ ma yehlek yiwen, yečča-t. Ih, wagi ad yefk lfidya, win ihelken, yeɛni ad yefk lfidya. Ad issečč yiwen umeɣbun. Chaque jour yiwen umeɣbun. Ad issečč. Muḥend Waɛli n Ayt Judi, ṣaḥa fṭur-k a ccix, et merci pour toutes les réponses. Ula d keččini, ṣaḥa fṭur-k, u Ṛebbi yetqebbel minna wa minkum, u yecfi ncallah lmerḍa. Ncallah, win ihelken ncallah ad yecfu Ṛebbi ncallah, ass-agi di Remḍan, ad s-nedɛu ncallah. Ncallah, a xuya Muḥend. Ad d-nawi lḥadit-nni uqbel ad tt-nextem, ncallah. Ini-k, yeqqar-d Nnbi deg-s: إذا أذنب عبد ذنبا فقال: ربي عملت ذنبا فاغفر لي. Ini-k, lɛebd ma yexdem ddenb, ad yexdem seyyi'a, ad s-yini: A Ṛebbi, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi ddenb-agi xedmeɣ, seyyi'a-agi, semmeḥ-iyi-tt. فقال الله, ad d-yini Ṛebbi, wali ma ay atmaten, Ṛebbi lɣafur ṛṛaḥim, Ṛebbi ṛṛeḥma-ines tewseɛ, tewseɛ kulci. Ini-k Ṛebbi ad s-yini: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب قد غفرت لعبدي. Yeẓra lɛebd-iw belli yesɛa yiwen n Ṛebb yettsemmiḥen, yettekksen seyyi'at, iɣefren ddunub. Semḥeɣ-as i lɛebd-agi-inu. Madam yeẓra, axaṭer donc yumen s yis, yeẓra belli yella win i t-yettsemmiḥen. Subḥan Allah. Ṛebbi yeqqar akka. Yeẓra lɛebd-inu yesɛa yiwen n Ṛebb, Ṛṛaḥim, Lɣafur, Qabil ttawb, yettqbal ttuba n umdan, yeẓra amdan, atan semḥeɣ-as. Ini-ak mbeɛd ad yuɣal lɛebd-nni, ad ikemmel cwiya ad iɛic, ثم إذا أذنب ذنبا آخر, yexdem seyyi'a nniḍen, yexdem ddenb, après yeɛni yexdem ddenb nniḍen. Ini-ak, ad s-yini: ربي عملت ذنبا, atan uɣaleɣ xedmeɣ seyyi'a, فاغفر لي, semmeḥ-iyi. Ini-ak Ṛebbi ad s-yini: يقول الله: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب فغفرت لعبدي. Ini-ak ad s-yini Ṛebbi: atan lɛebd-inu yeẓra yesɛa yiwen n Ṛebb, yesɛa yiwen yettsemmiḥen. Atan iḍleb-iyi-d ssmaḥ, semḥeɣ-as. Mbeɛd ini-ak la troisième fois kif kif. La quatrième fois, quatre fois yettuɣal ar ddnub. Ay yettuɣal ar, amek i qqaren, txennusin, ay yettuɣal ar seyyi'at, iberkan, ay yettuɣal. Ṭabɛan mačči lkabair d-nenna. Ay yettuɣal, ay yettuɣal chaque fois. Ini-ak, mbeɛd Ṛebbi sebḥanu acu ak-yini. Ini-ak: فليعمل ما شاء. Ini-ak acu i k-yehwan yexdem lɛebd-inu. Ini-ak: فإني قد غفرت له. Mbeɛd yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يمل حتى تملوا. Yenna-yak Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yak, yenna-d Ṛebbi ur iɛeggu ara i wakken lɛebd yeɛni yeɛya s-yes, as-yini yeɛya, xlaṣ, c'est bon. Abadan. Yenna-yak Ṛebbi سبحانه غفور ولا يمل حتى تملوا. Kul ma tḍelbeḍ Ṛebbi ad k-isemmeḥ, Ṛebbi ad k-isemmeḥ. Kul mara ad k-isemmeḥ. Ulac lmalal, ulac le dégoûtage. Ça fait pas partie n ṣṣifat n Ṛebbi سبحانه. Ṛebbi ur yesɛi ara ṣṣifa-agi, ṣṣifa-agi n yimdanen. Yenna-yak akkagi Ṛebbi yettsemmiḥ i lɛibad-ines alamma mmuten. Yenna-yak mazal يغفر لهم ما دامت الروح في جسدهم. Madam ṛṛuḥ ur d-tewwiḍ ara ar da, ur d-teffiɣ ara, Ṛebbi ad s-isemmeḥ i umdan. فهو شهر التوبة، فهو شهر الغفران، فهو شهر محو الذنوب والسيئات، فهو شهر الرحمة والرحمات. Ccher n ṛṛeḥma, ccher-agi. Ad d-nuɣal ma yella kra iseqsiyen. A Ccix Mari Tamaziɣt, hḍer-d ɣef l'imsak, est-ce que ma yella neswa aman di l'adan thani ur ilaq ara? Ur ilaq ara. Adan thani ilaq ad neḥbes. Mi d-yenna الله أكبر, ulac acu ad teččeḍ, ad tesweḍ. تبارك الله فيك يا شيخ, f ayen akka i txeddmeḍ, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Mulud Zeknun, ula d keččini ad k-iɛuzz Ṛebbi, بارك الله فيك, ula d kečč. Meẓyan Clément. Ṣaḥa fṭur-k a Ccix, mon prof au lycée, Meẓyan Clément. Ula d keččini ṣaḥa fṭur-k, les élèves-nneɣ iɛzizen fell-i aṭas. Ṭeyyeb Ḥaǧ Ṭeyyeb, ṣaḥit, ad k-iṣeḥḥi Ṛebbi ula d keččini. Fleur Blanche, الإجابة من فضلكم، هل نقص الطاعات من نقص الإيمان؟ طبعا, akken i leḥḥun. Ṭṭaɛa tleḥḥu akked liman. Ṭṭaɛa tleḥḥu akked liman. Ilaq-as dders. الذنوب est partout, même en religion. الذباب. Ne donnez pas d'importance à eux. Tanemmirt a ccix-nneɣ. Ṣaḥa fṭur-k a xuya Saɛid. Maɛlic, da din ad ruḥen. C'est pas, ur s-nettak ara lqima widak ay yesxeṣren nniya. Jamais. Mina Lakahina, أخي الكريم، جارتي تقول أن لها دين رمضان منذ 15 سنة، وذلك في النفاس، الآن تريد قضاءه، لكن لا تعرف المبلغ الذي يمكن أن تتصدق به لكل يوم. Tura ad texdem 12000 i wass. 12000 i wass. Walakin ma yella tezmer ad tɣerm-it, ad tɣerm-it. Ad tɣerm-it, ad tṣeddeq fell-as, u ad tɣerm-it. Mais 15 n ssna-agi, ar imusnawen, kul aseggas normalement, ma yella tferreṭ deg-s, ur telli ara tehlek, ilaq ad tessečč, amek i qqaren, ameɣbun. Yal aseggas. Yiwwas tesɛa 15, acḥal i tesɛa, ça dépend, منذ 15 n ssna, mais ça dépend acḥal i tesɛa. Ma yella xemsa, faut les multiplier. Donc, ṣeddeq maximum possible. Ṣeddeq fell-as aṭas. Ṣeddeq ara kan i 15, non, ṣeddeq plus. Parce que 15 n ssna. 15 n ssna, ama d-tiniḍ ma yella tesɛa sebɛa n lfuqara, sebɛa multiplié par 15, ad twaliḍ à peu près acḥal ad d-yeɣlin. Parce que tferṭeḍ, kul aseggas ilaq ad tɣermeḍ. F annect-agi tameṭṭut ilaq mi yekfa Remḍan ad tebdu ad tɣerm-it. Yiwwas, yumayen, xas mačči ɣef tikkelt, ad testeɛfu cwiya, mbeɛd ad tuɣal, et ainsi de suite. Faut pas dire s Remḍan ad tt-id-yaf Remḍan. Ur ilaq ara. C'est ça, ddin c'est comme ça. Ur ilaq ara yiwen ad yestehza. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, amek i d-nehḍer ɣef tẓallit, i d-nehḍer ɣef Remḍan. Listihza-agi yettawi-d, amek i qqaren tura yiwen, ilaq ad yessufeɣ cwiya n ṣṣadaqa, ilaq ad ikeffer s-is ttahawun-agi. Wamek ad tessufɣeḍ lfidya plus qu'il faut. Au lieu, yeɛni, ad tessufɣeḍ kan ɣef 5 yyam, non. 5 yyam-agi, ma yella 2 ans, 10 yyam, ma 3 ans, 15, ma 4 ans, 20, akka, ad yettali. Fagi yiwen ilaq yeqḍi ddayen-nni i s-yettalas Ṛebbi sebḥanu, ad t-isuffeɣ, ad t-isuffeɣ, ad t-yuẓam, ixlaṣ, وانتهت القضية. Voilà, ma yella ula ḥedd iseqsiyen, nezmer ad neḥbes dagi, qrib d lmeɣreb, wagi yeɛni ɛla ḥsab, yeɛni, dagi, lɣerba, je crois, mazal cwiya. Nesɛa 1 heure de différence ɛla kulli ḥal tura. Iwakken ad nuɣal azekka yid-wen, ncallah. Ihi akka i d-nusa ar taggara n live n wass-agi, neqqim yid-wen s lferḥ, yeɛni, ameqqran. i neqqim yid-wen, i d-nǧaweb ɣef iseqsiyen-nwen, nɛac yid-wen, nidir yid-wen tasaɛet n lbaraka di ccher Ramaḍan, i wakken Ṛebbi subḥanu a ɣ-yernu liman, i wakken ad d-ndekker, ad d-nemmekti cwiya tacerɛit, d asmekti, Ṛebbi d-iqqaren: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. A ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, a ɣ-d-ifk Ṛebbi liman yeṣfan, liman yeqwan, a ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d inigan n lxir, ncallah ad nettili kan anda yella lxir, ncallah a ɣ-yessebɛed Ṛebbi, ncallah, imcumen d temcumin, ad yessebɛed Ṛebbi, ncallah, fell-aneɣ ccurur walmaṣaib, ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma-ines, ad d-ifk Ṛebbi tazmert, tzemmurt, a wen-d-ifk Ṛebbi talwit deg yexxamen, lehna, tagmat deg yexxamen, ad ibarek Ṛebbi di cci-nwen, ad iḥrez Ṛebbi dderya-nwen, ad iḥrez Ṛebbi lwaldin-nwen, ad yerḥem Ṛebbi win yemmuten, ama n lwaldin, ama d atmaten, ama d dderya, ad ten-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Ncallah iɣriben ur ɣerrben ara. Ncallah ad ten-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d tafat, ad ten-yawi Ṛebbi, ncallah, di ṭṭariq lmustaqim, ad ikkes Ṛebbi seg wulawen-nneɣ nnḥas, lɣel, lbeɣḍ. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi liman daxel n wulawen, ad ikkes ayen n dir seg wulawen-nneɣ, ad d-ifk Ṛebbi afud igerrzen i wakken ad nexdem lɛibada amek yebɣa Ṛebbi subḥanu, ad yerḍi Ṛebbi fell-aneɣ. Ncallah imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, ncallah ass-agi d Remḍan. Ncallah win ur nesɛan ara aṭṭan, ncallah ad s-iḥrez Ṛebbi tazmert-is. Ncallah Ṛebbi, ncallah, a ɣ-yawi ar ubrid n laman, abrid n lxir. Ad d-ifk Ṛebbi lehna i tmurt-nneɣ. Ad d-ifk Ṛebbi lxir i yexxamen-nneɣ. Ad iḥrez Ṛebbi dderya-nneɣ, dderya-nwen. Ncallah am ass-agi ad temlil tasa d way turew, ncallah. Ncallah kul aseggas a ɣ-d-ittaf di lxir, di lehna, di telwit. Akka, ay atmaten, a tisetmatin, nusa-d ar taggara n live n wass-agi, neǧǧa-yawen sser d liser, lxir ur neṭṭixir seg yexxamen. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu. Tanemmirt-nwen.